Ponsisira kiniko mo apatira ay ko Asia karoya bukimamusu. Au tira ay ko Asia na panikaro ya bukin apang ay kiripasi. Ponsisira kiniko mo apatira ay ko Asia ni karoya bukimamusu. Au tira ay ko Asia na panikaro ya bukin apa ay kiripasi. Akea ngkoe. Antay te siarap ikaw ay nako na nikaw ka tetay ay asiyan ako. Manggaya arang ini menena pakonari ay natarikin mayroya amkaro. Antay te sirap ikaw ay nako na nikaw ka tetay ay asiyan ako. Mangaya ay rangini menena pakonari ay hinata rikin mayroy ay amkaro. Hururing aroy patipay na ko ay ko karoya emen ay bukimamusu awapa. Ay keke komenay ay au tay mamaning atay kaya pakeke ati apa au bona kia amusu. Au kia kete usu wakeanku. Patipay na ko ay ko karoya emen ay bukimamusu awapa.